tanyoe tapeuleueh habéh keudéh Aceh Merdeka nyan. Nyan cara seumiké ureuëng inoe. Kon mandum. Tapi ketika berhadapan dengan peue nyang na di Aceh, siji pilkada uroe nyoe. Pilkada uroe nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih, nyoe ka dimainkan oleh pihak-pihak tertentu, lôn kheun laju Jakarta, ikei hana kurem-rem. Awak Jakarta, ikeuneuk kalon uroe nyoe, ipeugöt pertaruhan uroe nyoe. Maka dipeugöt dua boh kandidat sagai. Rak lhèe peuet jih ipeugöt Jakarta nyan. Dengan segala cara jeuet. Tapi pakon dihasilkan dua boh kandidat? Karena diteupeue oleh Jakarta, nyan teuntra galak that merdeka mantong. Rakyat galak that merdeka. Luwa dan dalam galak that, galak that merdeka. Tapi iteupeue cit, hana jelas konsep. Hana lé jelas konsep. Jadi, nyang na pun paké-paké sama keudroe-droe, meuteunak-teunak sama keudroe-droe, nyan nyang na. Maka dipeugötlah dua boh kandidat. Nyang saboh jeulaih-jeulaih ureuëng nyang na seujarah lam peujuangan, na seujarah lam prang, na seujarah lam ideologis, dan iteupeue na rakyat nyoe dalam ideologis lewat 02. Nyan ka iteupeue. Nyan versus saboh teuk, bahwa si Boy ngon Kosar dua, karena lôn ka kutamong kudoe. Lôn kudoe, peue nyang ingin dimainkan lé awaknyan? Nyan pun ka iteupeue Jakarta bahwa nyoe keukuatan keuneuk kalon, peue kong, peue kuat, peue mampu untuk dihilangkan peuté-peuté GAM-GAM, teuntra-teuntra, ureuëng-ureuëng nyang meunan ideologi luwa dan dalam, peue ék dimainkan oleh si Bos. Maka coba. Ha, dicoba. Maka di awaknyan ingin didampingi oleh PP, Pemuda Pancasila. Jadi nyoe kemudian, si saat lôn ka kuteubiet nyan han jeuet tateurimong, kemudian di ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang laén deka-deka, tapi hana geupahami. Hana geupahami nyan. Ha, maka nyoe dasar lôn himbau keumbali mandum bansa Aceh. Khusus luwa nanggroe, nyang peugah deka-deka, nyoe buktikan bak Jakarta. Buktikan bak Jakarta. Nyang meunan cit lôn himbau bak teuntra-teuntra nyang peugah droe singa, nyang peugah droe rimueng, nyang peugah droe gajah dum, nyang peugah droe cagée dum. Nyoe beudôh. Beudôh meusaboh droe, peuleumah bak Jakarta, geutanyoe beusatu. Meunan cit teungku santri nyang tapeugah droe syariah, nyang peugah droe teukong akidah, nyang tapeugah droe Aceh nyoe nanggroe syariah, beusatu uroe nyoe bak 02. Meunan cit aneuëk-aneuëk lôn mahasiswa nyang uroe nyoe regenerasi nyang cerdas, ha, meusaho bak 02 keulai. Buktikan bak Jakarta bahwa bansa Aceh meunyoe ka meunyangkot deungon ideologis, meunyoe ka meunyangkot deungon harga diri, maka bansa Aceh uroe nyoe meusaboh droe. Nyoe adoe nyang lôn ingin sampaikan uroe nyoe. Lôn kon tim sukses. Lôn kon tim, lôn presiden. Lagée lôn peugah awai, lagée lôn mantong lôn peugah inoe. Maka di sinoe keu beuseb syarat nyoe. Keutika ka meusaboh droe uroe nyoe, maka uroe nyoe kalon-kalon, Muzakir Manaf kiban lancar ka peugah haba. Kiban kalon orasi-orasi ka glah uroe nyoe. Karena iteupeue Muzakir Manaf, uroe nyoe ka meunyangkot deungon harga diri. Maka rakyat ka meusaboh, teuntra ka meusaboh keulai. Walaupun na sidroe sapat nyang mantong gara-gara lôn hôi-hôi beurokon, kana ibi manfaat bacut lagée ding kapla. Nyan lôn hôi. Inoe ka garang. Mungkin na biaya, dibiayai transport, atau na ijok moto-moto saboh untuk jak-jak. Ya kan? Ka seunang i, ka galak i seunang. Na nyang laén-laén meunan cit. Mungkin lagée nyan cit dapatlah manfaat bacut. Cuman nyang lôn peusan adoe meutuah, walaupun ka lagée nyan, nyang bék leupah-leupah su. Bék lagée si Cahaya nyang aneuk miet nyang barayeuk baroe nyan. Ha? Ka gak peutokoh-tokoh droe aneuk manyak bék khueh nyan. Ka jak jeuet tantang-tantang teuntra. Ka jeuet tantang-tantang ureuëng peujuangan. Nyoe nyang bék teujadi di Aceh. Meunan adoe, Abu Salam. Lanjut. Bang Zaki, nyang lôn pike kan, nyang RR Indonesia nyan, nyang meukeulidoi peugah haba nyan kan. Ji seulalu bak si Harmani nyan, Harmani nyang si Harmani Raya Abah lagée beukum nyan. Jih nyan, watée peugah haba sabe jih peugah pui peugah. Talawan, talawan PA dan KPA nyan adalah seperti kita mengalahkan premanisme di Aceh. Jadi, nyan jih harôh tanggung jaweueb bahasa si RR nyan, bahasa jih jak peugah tanyoe premanisme. Padahai cukup jai lulusan-lulusan S1, S2 dan bekerja yang sangat baik. Nyoe premanisme han lat penjara, Bang Zaki, awak kheun keu Mualem. Tiap ada droe ureuëng, tiap ada laporkan ureuëng. Nyoe meusaboh buleuen mata hana tamong penjara. Kiban cara peugah premanisme tanyoe. Meusidroe ureuëng hana patah igoe bak pilkada nyoe. Lagée Diong. Lagée Diong. Nyan kiban komen droen keu Diong nyan, Bang Zaki, kaya ubat tentara polisi keunoe u Aceh nyan kiban. Peue karena Diong nyoe ka leubeh ka gét ikrok babah ngon lidah ngon nyoe, pokok ngon dirham atawa ngon ontring ka gét lancar peugah haba, kiban meunurot droeneuh? Si Tiong, si Tiong kan ketua pemenangan ke relawan. Tapi jih peugah haba lôn jeuet rekam layeue. Nyoe jeuet rekam layeue, nyoe su si Tiong bak lôn. Peue peugah si Tiong? Nyoe Teungku Syeki, duek kamoe bak saboh teumpat, nyoe Teungku Syeki ka kuyue pap mai Kausar. Ka kuyue pap mai si bui. Kèk SK hana kuteuken. Bèk ya pap mai jih. Nyang ka kuteunak, nyoe yue rekam layeue, kuulang goe teuk kadang na gohlom rekam. Nyoe kupeugah. Ha? Peue kheun si Tiong bak lôn? Teungku Syeki, nyoe si Kausar ka kuyue pap mai. Nyan si Boy ka kuyue pap mai, kèk hana kuteuken SK nyan. Kon ya cok manfaat bak geutanyoe mantong. Ikeuneuk jak dua itok nau lapangan. Ya ba nan tanyoe bibira sapo, teumasok droeneuh Teungku Syeki. Ureueng nyoe hai libatkan. Ijak keudroe, ikèe han kuboh kureng. Ha? Cuman kana kèe nyoe lam Golkar hana mangat Teungku Syeki. Nyan kheun jih. Ha, bèk sampai efek ho laén. Ka kèe kuseungap droe, lôn kuseungap droe Teungku Syeki. Nyan tinggai droeneuh mantong. Nyan tinggai droeneuh. Meunyoe ék neupeutreun, peutreun. Meunyoe han, bèk leupah-leupah lé Teungku Syeki. Nyoe dasar lôn. Uroe nyoe watèe kuéh teuingat kata-kata si Tiong. Lôn berarti han jeuet lé kupeuleupah-peuleupah. Jih apapun bansa teuh nyang na lam ideologi nyang peunah sakét mangat inan ka lheueh tarasa. Nyoe si Boy ngon Kausar nyoe tok nyang manfaat cok geutanyoe tok. Inoe na pampan na hei ron Tripoli nyoe. Tripoli bak iba si Din Kapla tok sidroe. Watèe tayue saboh deklarasi nyoe Jakarta hai tem. Kon droeneuh nyang peugöt reuncana deklarasi Jakarta, di Banda Aceh. Kon hai tem. Uroe malah PP ipeugöt deklarasi. Jadi meunan, adoe salam. Bèk tapeusalah, bèk tapeusalah Tiong. Kan Din Kapla, Din Kapla. Jadi ex komandan, ex nyan ex Libya, tapi lé woe Libya. Jadi salah haji woe Libya yak muka keudè runcit deh Malaya, hana muprang. Jadi yak peugah jawab peugah haji awak. Bèk hana mangat, watèe jak Libya tiba-tiba bagi lé wali. Oh, rupanya na latihan ke? Hai, nyan ka tateupeue tanyoe, adoe. Meunyoe tanyoe ka tateupeue, teuma hana tabuka habéh, sayang kan. Meunyoe nyan bèk tabuka nyan. Ha, cuma nyang peureulèe lôn peugah bunoe kan pertanyaan droe si Tiong. Si Tiong sampai uroe nyoe jih hana iteken SK nyan. Meunyoe inoe hana kuteupeue, meunyoe inoe hana kuteupeue. Karena kali teunak, iteunak Kausar, karena peue ipeugah, iya keulileng keudroe, ha? Pèng 350 miliar ipeugah pèng, tapi ngon siribèe hana takalon tanyoe. Nyang keudua, imat-mat yue. Ha, karena peue? Iji meunang, iji raseuki, peungeuet rakyat, peungeuet tanyoe. Watèe talo jih mantong raseuki nan sisa pèng. Geutanyoe tapeuhabéh pèng droe keu Tiong. Nyoe nyang na ikheun bak lôn. Nyoe ék utang jaweueb. Nyoe hana yue telepon lôn. Jadi bèk tapeusalah si Tiong. Nyang salah tok si Boy Kausar dua imaén nyan. Jadi pendapat droeneuh tentang Kausar dua ngon nyan kiban Bang Zaki ngon si Bus? Hai ka lôn peugah, nyan ka lôn peugah, meunyoe seandai jih kupeugah ilôn di Aceh nyoe bèk ya main-main demokrasi. Meunyoe ka menyangkut harga diri, lôn peugah hana main demokrasi. Meunyoe sempat na lôn peugah di Aceh, kuikat kaki, kuikat jaroe watèe kejadian debat keulhèe nyan. Ha? Kuikat kaki, kuikat jaroe, bri leumah bak Jakarta. Bèk ya main-main ngon ureueng Aceh. Bèk ya main-main bansa Aceh. Nyan ka diprovokasi jih. Diprovokasi karena kuteupeue, karena ileumèe awaknyan untuk ipeutalo dari GAM atau dari Muzakir Manaf, tok dua boh ipeugah bak lôn. Cara Teungku Syeki. Saboh, kiban cara Muzakir Manaf tayue diskusi, tayue debat laju. Enteuk sinan lawan debat jih tapeugah bangai, awak-awak GAM nyan bandum bangai. Nyan tapeugah. Nyan cara saboh untuk tapeuyakin rakyat. Ibuktikan. Nyoe lôn ék tanggung jaweueb. Nyan cara saboh Teungku Syeki. Saboh teuk cara ipeugah jih, bahwa geutanyoe tapeugah nyoe hana lé merdeka-merdeka, tapi nyang na perubahan. Nyan dua tapeuyakin bak rakyat. Meunyoe nyoe hana, payah taprovokasi. Bèk jadeh pilkada nyan. Bèk, semoga bisambong PJ. Nyang ka awak Muzakir Manaf bèk tajok. Kiban cara, nyan lhèe boh jih nyang teungoh dimainkan. Nyoe lôn buka mandum. Lôn buka mandum. Nyoe beuneuteupeu. Maka ikheun dipancing nyan. Meunyoe karu rayeuk, bisa digagalkan pilkada. Dua boh rumoh dan buka, barai bacut, droe ngon lôn mantong, bèk ék laén, lôn peugah haba dua tu, dan nang banyak. Lanjut. Nyang lagèe nyan. Nyang ka kubongkar mandum ilôn nyan. Hana peue cuba ngon lôn. Lôn ya na hotel. Ijok moto hotel, kok jih lôn bèk terlibat. Karena teumakot kugerakkan kekuatan GAM lagèe sot. Jih item. Karena yang diinginkan jih PP, Pemuda Pancasila. Nyan watèe deklarasi di Peureulak, nyan mandum PP jak. Nan Din Kapla, sidroe tok. Nyan ban ipeumeu'en. Kenapa kon? Peue ipeugah, apapun tapeugadôh GAM-GAM, keupeue nyang GAM-GAM bangai tu nyan. Na Aceh-Aceh hana tabangun. Nyang jeuet adalah kiban cara Aceh nyoe beulagée Medan, beulagée Palembang ipeugah, beulagée tapeugah meunoe suki lagée di Bandung teumpat droeneuh tinggai. Gob jih na diskotik, na hiburan, hana lé kheun-kheun. Nyang jak, jak, nyang hana, hana. Nyang galak jak, jak seumayang, jak seumayang. Barô jeuet maju di Aceh, nyan cara ikheun ba cara meunan. Inan ilôn meurasa ka kon nyoe. Nyoe hanjeuet nyoe. Hanjeuet meunoe. Lôn kira ilôn, nyoe dasar lôn kuteubiet. Lôn lôn jaweueb. Dan kupeugah haba nyoe. Meunan, Abdussalam. Ya, hai jroh, alhamdulillah, droeneuh. Karena mungkin alhamdulillah droeneuh cerdas. Andai jih keunong ureueng-ureueng nyang hana cerdas kan ka taék tu. Ha? Karena droeneuh muphom, cerdas, ya kan? Ya. Intelektual, super elegan, maka bagah dia teupeue. Meunyoe awak laén sampai habéh, pasoe ilôn leubeh lé jih, ada beutôi droeneuh. Ha? Nyoe, Pak. Kan lôn peugah si Kausar hai adoe, nyan lôn teurimong di Australia, watée jak Australia Rayyan. Betul, lôn teurimong. Betul, betul. Nyan Kausar. Nyang keudua, i Kausar nyan watée karu ngon awak sira, karena iji kon yah jih Abu Yus. Abu Yus kon ureueng teken dom. Maka isandra si Kausar keudeh watée, peue kulôn peugah bak Abu Teungku, peue kheun Abu almarhum, Abu Usman Lampawe. Nyan hai Abu, bék meunan cara lôn peugah. Apapun nyan yah jih, yah. I Kausar, i Kausar. Nyan bék sampai teujadi sipeue ideh di ateueh. Apabila teujadi sipeue-peue, nyoe efek rayeuk. Karena apapun likot i Kausar nyan aneuk mahasiswa. Maka hana jadeh dipeupanyang nyan, dipeutreun lom lagée sot. Ya kan? Ha, kemudian watée jak keunoe bak u Jakarta. Nyoe meunyoe hana cok sumpah Al-Quran uji, ngon sira hai teurimong. Karena ianggap nyoe ureueng yah jih ureueng-ureueng teken dom. Maka watée jak u Jakarta muphom ulôn, kupeugah bak si Faisal almarhum, hanjeuet meunan adoe lôn peugah. Teungku Faisal hanjeuet meunan. Apapun si Kausar nyoe aneuk muda nyang saban lagée awak-awak droe. Jih harôh tapeusaboh, apapun na keukuatan jih sinan. Cuman kan uroe nyoe ikheun di Faisal, iji kan beda, Teungku Syeki. Iji kan ureueng normal jih, keudeh nyoe keunoe nyoe jih. Miseue jih nasional Indonesia jeuet iji, roh Aceh Merdeka jeuet. Geutanyoe hanjeuet meunan. Tapi lôn peugah, nyoe kon keupeuntengan referendum lôn peugah. Keupeuntengan referendum, suara kon na cuba jih. Oh, meunyoe lagée nyan ka jeuet, nyi sinan diteurimong cit. Lôn nyang peurumpok ngon si Faisal. Maka jih uroe nyoe lôn anggap jih adoe keu Kausar nyan, kukira ka beurubah. Rupanya akai lagée nyan teutap na bak jih. Nyang meunan, Abu Salam. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban. Oh ya, hai. Presiden Abu Salam. Ya, lanjut. Ya, na tanyong lagée lagée nyoe. Jaroe watée. Bak. Hah? So. I Kausar, i Kausar, jaroe tunyok u langét nyang meunyoe ideh Jakarta. Oh, nyang keu hai ngon lôn keu hana jeuet, hana that jak pakat-pakat meunan kan. Maka ngon lôn jih sigoe-goe meurumpok. Komunikasi pun kadang-kadang telepon hebat. Le peugah-peugah haba nyan. Kadang-kadang ho lé kajak, kalau meunyoe lôn keu hai jeuet, hai jeuet peungeut, golai peungeut ka udah peugah. Maka jih hai jeuet rapat. Rumoh tentera Abu Salam. Beres. Nyoe nyang sayang tu lagée aneuk kumon Teungku lah kok kai teubiet nyan kan kai peugöt saboh, apa kun, rekonsiliasi, konsolidasi mandum tentera-tentera nyang na, apa kun, pengikut Teungku lah. Kon kai peukong di jih, di si Cik Wan nan jih. Inoe kai teubiet mandum. Kana lôn ka teubiet. Nyang mandum nyoe kai teubiet. Tinggai dinoe nyang han ék tapeuteubiet lé, nyang keu, apa kheun, Din Kapla. Nyang ka kupeugöt audio ilôn. Kupeugöt audio, kutelepon hana geubeuet lé. Kupeugöt audio, kupeusan bak gobnyan neuteubiet keudeh. Tapi hana geubalah-balah. Ha, meunan. Nyoe hai adoe bukti audio kupeugöt bak Din Kapla. Beu, oh, ék ka deungoe? Deungoe ju, keubah ék, teupeu ék tadeungoe. Meunyoe droen peugah haba, sabé tadeungoe. Nyoe deungoe, nyoe kupeugöt audio kadang kutelepon hana geubeuet-beuet. Hana kubeuet-beuet lé telepon lôn. Ku-eu bak video nyang ka ngon, apa kheun, ngon Apa Karya. Apa Karya cit ureueng pane na peungaruh sapeue lom. Cit gobnyan ureueng peuék bendera merah putih bak Gunong Halimon. Peue tacok peudoman keunan. Ha, nyoe pat Din Kapla. Nyoe pat Din Kapla kan? Ha, nyan, ha, Din Kapla nyan audio. Nyan audio lôn peugöt. Nyoe deungoe audio jih. Nyoe bèk neupék-pék ureueng, soe pék ureueng lé nyoe? Duta kau. Ha, nyoe deungoe. Hai, Abu Salam deungoe, bèk hék udép hana deungoe. Oke, aku deungoe, aku belum mic lôn mati. Assalamualaikum, Panglima. Jadi kan, nyan ureueng droeneuh hana masalah. Meunyoe bertahan bak 01 hana masalah. Cuman beuneupham lé ureueng droeneuh bahwa nyan dipakai simbol nan Tripoli. Tapi ureueng han ipakai mandum, droe paleng teusiroe iba-ba nan. Nyan saboh. Nyang keudua, awaknyan hana keinginan teuntara nyan meusaboh, Panglima hana meusaboh. Karena yang diinginkan adalah PP untuk dipeukong PP bersama Golkar. Jadi, baroesa, watèe lôn peugah haba ngon droeneuh, bahwa droeneuh tamong di dalam 01 nyoe karena droe ingin tapeukuat teuntara-teuntara nyang hana peduli selama nyoe. Tapi ternyata ureueng han item. Ha, jadi lôn uroe nyoe ka kuteubiet, mungkin ka neuteupeue. Lôn ka kuteubiet, berarti kon mandum nyan. Nyan kon mandum. Nyan permainan Kosar. Nyan permainan si Bui nyan. Dikeuneuk peugadôh ideologis. Jadi, Teungku Panglima di Tapla, meunyoe droeneuh beutôi-beutôi ureueng meuideologis, lôn kira nyan payah neupeutimbangkan keumbali. Nah, mari geutanyoe tameusaboh droe bak Tripoli, bak teuntara agam, teuntara inong, nyoe harôh keumbali bak 02. Jadi apabila singoh kemudian hana dijalankan lagi amanah, cit hana mungkin kadang dijalankan. Inoe daukeue. Berarti geutanyoe kana keukuatan untuk tadesak Muzakir Manaf semoga bisa menyelesaikan persoalan nyoe. Dan nyang sangat penting, droe teuntara ka meusaboh, rakyat ka meusaboh. Bèk sampai dipeungeut lé si Bui ngon Kosar. Nyoe lôn peugah. Nyan si Tiong hana ipakai. Nyan ipeugah Tiong, ini hana akan boh kuring. Rimueng hana boh kuring. Ha, maka uroe nyoe nyang mainkan inoe di lapangan tok i Kosar ngon Bui. Jadi nan-nan itu digunakan hanya untuk kepentingan suara. Nyoe sangat berbahaya. Karena jih keuneuk peugah Aceh nyoe lagèe Medan. Nyoe lôn peugah haba lewat langsung lah. Ha, mantong, mantong jih. Bahwa, jadi kemudian lôn harap bak droeneuh, adak neupeugah haba neudukung pun hana arti. Nyan teutap, nyan ka menyangkut dengan harga diri, harga Tripoli, harga diri tentera, harga diri rakyat. Ha, jadi lôn kira, nyoe jeuet neupertimbangkan. Lôn hana lôn paksa droeneuh teubiet bayi, karena salah lôn. Ka lôn pakat droeneuh sinan. Tapi uroe nyoe lôn ka lôn susuri. Nah, jih item untuk geutanyoe beuna saboh keukuatan untuk jeuet takontrol awak nyoe. Hana, konen dikeuneuk cok mangat keudroe. Meunan cit lagèe PAS, Partai PAS, Partai Ulama, Teungku Bulkaini. Meunan cit hana digunakan mandum. Hana digunakan. Nyang na tok simbol Teungku Bulkaini yang dipakai dia banyak. Untuk PAS nyan sebetulnya hana bri anggaran pun. Nyan ban dimainkan oleh awaknyan, dimainkan untuk kepentingan droe itu. Dan meunan cit tim-tim sukses nyang aneuk keumuen Teungku Lah nyan ka iteubiet. Ha, aneuk keumuen Teungku Lah ka iteubiet. Bèk kira mantong na. Hana, nyang meunan cit aneuk keumuen Teungku Lah nyan lôn pakat. Lôn pakat, inoe ka iteubiet. Dan le tim sukses uroe nyoe nyang na ideologis ka iteubiet mandum. Ha, nyan teuseurah bak droeneuh, Teungku Udin Kapla. Lôn hana lôn paksa. Nyan lôn pertimbangkan. Atau nyang bèk leupah-leupah that. Nyan droe apapun nyan sama-sama rimueng, sama-sama singa droe na. Ha, sama-sama cagèe. Ya, awaknyan dicok manfaat tok bak tanyoe. Ha, nyoe lôn bithèe bak droe. Tapi nyan mandum keuputusan na bak droe. Lôn hana lôn paksa. Tapi harôh neupiké ulang. Apapun tanyoe rimueng bèk taboh guléng. Nyoe ka menyangkut dengan marwah. Nyoe ka menyangkut dengan harga diri. Nyoe ka menyangkut dengan ideologi. Kon tak peutheun Malik ngon Muzakir Manaf nyoe. Nyoe ka menyangkut dengan ideologis versus ngon non ideologis. Ha, nyoe nyang lubang. Karena di meuyuem Muzakir Manaf, apapun mandum tentara-tentara nyang mantong terkoordinir, terstruktur. Na panglima wilayah, na sagoe, na tentara-tentara, na tentara nyang kecewa. Nyoe meusaboh lagi. Meunyoe bak si Bui hana, hana idong jauh biji dulu. Jadi akan ijok mangat mantong. Nyoe nyang leubeh thèe bak droe. Nyoe neupertimbangkan. Bèk sampai muka tu menyesal. Nyoe ka lôn peugöt audio bak droe. Ha, malah nyoe ideungoe bak TikTok lôn peugah haba. Semoga ureueng droe muphom. Semoga meunyoe nyoe salah lôn peugah haba, jeuet neutelepon lôn atau neuklarifikasi bahwa droeneuh na neupeugah haba ngon lôn dan lôn pakat droeneuh lam 01. Nyoe peureulèe neupaham, teungku-teungku tuah. Jadi, nyang keurasa, lôn peugah lagèe na. Nyan kemudian meunan cit, nyan, Yusran dari PAS. Nyan pun hana digunakan, dipakai simbol mantong. Nyan meunan cit dari pengikut-pengikut Tusuk, nyan hana digunakan. Lagèe Abia Geunim, hana dilibatkan. Ba nan mantong. Nyoe lôn beuthèe bak droeneuh, Panglima Din Kaplak. Meunan cit nyang laén-laén dum. Meunan cit Abi Lapisang, hana iboh yue. Maka Abi Lapisang leubeh awai geuteubiet. Karena nyan dikhawatirkan nyoe akan na militan-militan tu nyang akan hana cocok keu awaknyan. Karena yang awaknyan inginkan adalah PP, Pemuda Pancasila. Nyoe akan bermasalah ketika awaknyan berkuasa di Aceh. Maka akan dipimpin Aceh nyoe lagèe Medan. Jeuet beurangkasoe, jeuet gubernur. Nyoe hana tateurimong. Untuk Aceh hana teurimong. Kiban korban ureueng meuploh ribèe. Hana teurimong nyan. Kiban tinggai aneuk yatim dan janda. Hana teurimong nyan. Masalah Muzakir Manaf selama nyoe hana mampu diselesaikan, nyoe masalah berikut. Tapi uroe nyoe, boleh tapeugah 14 Aceh, RI dan GAM nyoe harus selesai. Peue keu masa Muzakir Manaf, peue masa droe, peue masa ureueng laén. Silakan. Nyang hana jeuet bak sibot. Baik kosan. Nyoe hanjeuet. Ha, lagèe mantong. Ha, lôn akhiri, Panglima Din Kaplak, apapun, droeneuh sebagai panglima nyang na lam Tripoli, lôn hormat keu droe. Lôn hormat. Sikap nyang ka neutamong bak umbui nyang 01 nyan neupertimbangkan kembali. Lheueh neudeungoe audio nyoe. Lheueh neudeungoe audio nyoe neupertimbangkan kembali. Semoga geutanyoe nyoe bèk lé na karu-karu, bèk lé dong paki-paki sesama lam garéh peujuangan, sama rakyat, sama santri, sama teungku, sama ulama, nyang bèk lé na paki. Demikianlah, Abang Kaplak, 12 jaroe ateueh ulèe. Nyoe lôn lakèe meu'ah. Oh, hana cocok, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban, Abu Salam. Nyoe audio lôn kirém hana geubalah. Ha, nyoe audio lôn kirém hana geubalah, lôn telepon hana geubeuet. Ha, jadi ketika sengaja lôn buka meunoe, semoga bertransparan. Karena peue? Awak nyoe itudoh lôn, pakon kuteubiet bak 02, karena ilôn na kupeugöt permohonan péng miliaran hana ijok keu lôn. Jadi maka kuteubiet. Nyoe bukti, nyan deungoe. Bukti na ureueng jak peugah bak ureueng nyan lôn, kuteubiet karena lôn lakèe péng similiar hana ijok, maka kuteubiet laju. Nyoe lôn kupeugah hana, nyan fitnah terhadap lôn. Ha, jadi nyoe bukti, lôn kupeugah bukti pakon. Karena nyoe di-framing keu lôn, padahai lôn kon tim sukses. Lôn peugah, lôn inginkan keu ureueng nyang galak-galak deka-deka di uroe, di sinoe keuh teumpat tameusaboh keulayi. Ha, nyoe nyang maksud lôn. Oh, ka Abu Salam na deungoe nyan, hék ku buka. Na kudeungoe, kudeungoe. Ah, buka haba lôn, na kudeungoe. Na kudeungoe, na kudeungoe. Peureulèe keuneuk cok lom na ureueng nyang jak kheun keu lôn nyoe keu dasar, kana habéh kirém audio nyoe keu rakan-rakan lôn, kiban cara beubenci keu lôn. Tapi hana peue beubenci, karena lôn kon lôn tim sukses kupeugah kan. Nah, jadi pat lé keuneuk eu lé. Ha, nyoe deungoe lom. Nyoe deungoe. Peue neupeugah haba nyang aku deungoe ngon Ebi droeneuh lakèe gara-gara lakèe péng sibiliar bak umpung hana Ebi, nyan ka jeuet keu masalah bèk meunan nyoe. Fitnah keu lôn. Meunyoe na nyang lakèe manyang kacok Al-Quran kayong sumpah engkée. Ah, jadi bèk jak fitnah-fitnah lôn. Jadi meunyoe na ipeugah haba meunan Panglima, ka katuri kée. Ah, jadi meunyoe memang na nyan ka hôi ureueng-ureueng ka jak bak teungku nyang panyang janggot ka ba Al-Quran sumpah. Kée hana kulakèe péng bak jih. Nyan Teungku Syeki. Jadi ka hôi ureueng. Hana peue kée hana soe nyang panglima-panglima kée ka kudong tika biro lagèe nan. Lagèe nan aku peugah. Awak droe ka ikot, ka ikot laju. Ah, ban. Kana pakon, mulut lôn nyan hana ka ikot. Ah, nyoe na ureueng nyang peugah lôn lakèe péng nyan, ka ba teungku, ka ba ureueng nyang peugah, ka ba Al-Quran, ka telepon kée kuwoe Aceh. Ah, meunyoe na bukti-bukti kupeugah meunan lôn, ka koh takue jeuet nyang meunan Al-Quran. Beu katuri kée, kée hana meunan-meunan ureueng. Lagèe na peugah. Ha. Jadi, nyan, nyoe di lôn harôh kubela diri Teungku Abu Salam, karena di lôn watèe kujok saboh-saboh dukungan kon karena keupeuntingan droe sinan, karena lôn ureueng ideologis. Ha, walaupun gohlom mampu talanjutkan perjuangan Aceh Merdeka dengan cara-cara peue mantong, ilôn nyang han jeuet gadôh ideologis. Barangkapeue jok peugah, meunyoe barangkapeue jipeugah bin. Jipeugah bin, jipeugah nyoe, jipeugah jéh. Tapi watèe ka meunoe kupeugah, peue jipeugah lom?